Oh Gott, schee. Dafür brauch ich's. Und die Trimmer kann ich verschieben. Die Frage is grad, was such ich? Du, wart einmal. Das is bestimmt der Code für die Taschen, oder? Aber welche Reihenfolge? Scheiße, dran kann ich auch noch. Hey, da is er. Ja, stimmt schon. Ein Glückstreffer. Ja, pass auf, das jetzt die Schneeflocken. Das könnte vielleicht, ne, passt nicht. Zwei schon. Da hast drei. Ja, das is die Frage. Wie passt das am besten? In der Mitte brauch ich noch eins. Scheiße, ich hab keinen Plan. Das jetzt war ein reiner Glückstreffer. Ja, pass auf, da brauch ich einen Dreier. Jetzt hab ich schee. Das war das Herz. Und das andere misst so hier passen, oder? Tät ich sagen. Aber mir gehen die Möglichkeiten aus. Kann ich's nochmal weg tun? Net, gell? Ja, Leit. Jetzt hab ich 2, 1, 2. Weiß ich net. Wobei, ich glaub, es muss ja so sein. So wie da rummert. Aber da krieg ich's nimmer unter. So schön, Schmetterling. Mein Gott. Und es hätt dann da aufgehört. Ja gut, scheiß drauf. Jetzt hab ich auf jeden Fall den Code für die Taschen. Ich hab gemeint, dass ich den Vogel brauch. Haben wir die Schneeflocken. Dann brauchen wir das Herz. Und der Schmetterling. Du lieber Gott, das nächste Rätsel. Das war der fünfte Stor dafür. Bei ihm geht noch nix. Bedeutet, auf zum nächsten Rätsel. Wir plagen uns weiter. Wo hammer denn da hinten? Moment, das war was net. Das Rätsel war da unten. Und ich vermute mal, das is rausgekommen. Du lieber Gott. Bei der blauen nach unten. Reset, leider net. Ich vermute mal, das kann wieder ein bissel dauern. Der Rumschieberei. Bei der grüne Brei da rummert. Drei blaue. So, jetzt hab ich da zwei rote, da den grünen, da drei blaue. Ja, pass uff, die Seite stimmt, oder? Dät ich sagen. Aber da rum. Der Rudi da. Blau. Der geht durch. Scheiße, stimmt gar nix mehr. Die Grüne müssen alle uff den annern Kreis. So, jetzt hab ich da drei Grüne, aber den Roten da unten. Oh Gott, schön. Ich vermut fast, da muss ich auflösen. Den hab ich grad nie gebacken. Wart mal. Uff jeden Fall kriegen mer da das Emblem. Für die Box, seht das? Und? Das eisige Herz, jawohl. Für Mister Kai. Der liegt da tot rum. Ah, yes. You found where we hid the icy heart. I was a captive of the Ice Queen years ago. She forced me to find shards of the magic mirror and repair it. But Gerda saved me. The warmth of her love broke the spell, and I shattered the mirror and scattered the shards, including the Ice Queen's fragmented heart. The Ice Queen cannot gain her full strength without her heart. But Edward is in her power, and the shards are coming into place. I believe you can save him, as once Gerda saved me. Take the icy heart to the castle. Edward is there. My heart warms. The cold is retreating. So, dann müssen mer jetzt zum Castle. Hey, da is er. Staubgewischt. Und dann schauen mer noch. Gibt denn da noch? Das eisige Herz. Da, mein ich, geht auch noch was. Moment, da fehlt e Bieri. Eine blaue Rose. You have something of mine. Give me the heart, or I'll freeze you like a statue! Hey, servus, jo. You're protected! So, das war mal ein Vogel. Zu besseren Zeiten. Und da brauchen wir wieder mal einen Kiwi meistens. Aha, da hängt er. Eine Münze. Und da fehlt mir noch eine zweite Rosen. Okay, sagt er, wir haben's. Und das war jetzt. Geht das zusammen? Nee, oder? Türcode. Wie schaut aus mit der Uhr? Brauchen wir die? Scheinbar nicht. Und dann marschieren wir jetzt. Toll, schön. Das liegt da drin. Und dann? Jetzt hab ich Depp die Münzen reingeworfen. Ach so. Da kriegen wir noch was. Hey, ein Beißzang. Schaut da hinten aus. Da räumt er nicht auf. So, ich würd mal sagen, mit der Beißzang kriegen wir die Münzen wieder raus, oder? Und steckt selbstverständlich die heiße Münzen in die Taschen. Aber wo brauch ich die Münzen?